komið sæl og verið hjartanlega velkomin á þennan svona fyrsta kynningafund Sviðslistamiðstöður Íslands. Einn af mörgum og það gleður mig að þið gátu gefið ykkur færi frá jólaönnum að koma hingað og hérna verja smá tíma með okkur hér í kvöld og vonandi að við verðum einhvers vísari eftir kvöldi í kvöld. Markmið aðeins að opna út í heim, að heyra sögur frá þeim sem hafa farið í ferðir, sýningarferðir með verk. Og við erum með fjóra frábæra sviðslistamenn sem að hafa svona, ég ætla ekki að segja fjölförnustu en vissulega hérna fulltrúa þeirra sem að hafa ferðast mikið með sína sýningar. Og það eru Tinna Grétarsdóttir sem að er stjórnandi Bíbí og Blaka. Hún hefur farið með verk sín Ver og vatnið, Skýjaborg og Spor við Norðurlöndin og Evrópu og sýnt þau verk og hefur til að vera reynsla því að fara með barnasýningar. Hún með danssýningar fyrir börn. Síðan það hérna Ásrún Magnúsdóttir sem ætlar að segja aðeins frá sinni reynsla því að túra með sýningar sínar sem hún og Alexander Roberts hafa gert saman, sem eru meðal annars hlustunarpartí og Teenage Songbook of Love and Sex, kannski eitthvað fleira. Síðan í fjarveru Helgu Arna sem að því miður varð að afboða sig, þá það Sólveig Guðmundsdóttir sem ætlar að segja okkur frá hérna tíu fingrum sem að hafa ferðast ansi langt með sýninguna sína Lífið, Drullmall, sem að Sólveig hefur sjálf er leikona í. Og sú sýning hefur farið til Kína og Evrópu og út allt, nokkru sinni til Kína. Og það er gaman að fá smá innsýn inn í þann heim og hvernig það hefur orðið til. Og svo í lok þá ætlar Gísleifur Garðarsson sem ætlar að segja okkur aðeins frá ævintýrum Vesturbor sem eru heldur betur mörg. Því að árunum 2006 til, frá árunum 2001 til 2014, 15, 16 þá var Vesturport með fjölmarkasýningar í gangi og kannski sá sviðslista hópur eða félag sem að hefur svona áorka mest í sýningarferðlum því að þau hafa farið til 5 heimsálfa og það er óteljandi sýningarna þeirra sem að þau hafa farið með. Það er með hans Rómeó og Júlía, það er Hamskiptin, Wojciech, Brim og fleiri sýningar sem það sýnt út allan heim. Það er gaman að heyra svona þau aðeins svona breytum farvegan og eru fann að einbytta sér einhverjum öðrum hlutum og en eru samt til ennþá sem nafn. Og á ferðum mínum í erlendis þá hefur nafn þeirra skotu upp kollunum aftur og aftur. Það er fullt af fólki sem man ennþá eftir Vesturporti og hérna, sá sýninga þeirra í svona alþjóðlegum kreðsum. En ég ætla ekki að hafa þetta mikið lengra. Jú, ég ætla kannski aðeins að segja frá sviðslistamiðstöð og þeim úrræðum og hvað við svona stöndum fyrir og hvað við stefnum á að gera. Sviðslistamiðstöð er nú bara ekki orðin ársgömul. Hún var til í rauninni í febrúar á pappírum töluvert fyrr síðasta ári. En hún er stofnuð öllum hagaðilum innan sviðslista á Íslandi, þar sé að leikhúsin, sjálfstæðarsenan, fagfélögin og allir hagaðilar koma að stofnun þessara miðstöðar. Hlutverki er að kynna og efla íslenskar sviðslistir, kannski sérstaklega á alþjóðlegum vettvangi, en líka að reyna að vinna því að styrkja stöðunar innanlands eins og hægt er, þó að það gerist á mörgum vígstöðum. Við höfum nú þegar bara á þessu ári veitt 4,5 milljón í ferðastyrki til
16 sviðslista hópa sem að margir hverjir eru búin að fara ferðir en sumir eiga eftir að fara sína ferðir. Þetta eru yfir 60 listamenn sem að njóta góðs af því sem að fara í þessa ferðir. Auk þegar settum við þó nokkru upphæði í hátíð sem var í Pólandi, Gdansk, sem hétt Treasure Iceland, sem Guðmundur Ingi Þorvaldsson stóð fyrir og vann með Shakespeare leikhúsin í Gdansk í Pólandi, þetta var í október. Við höfum líka verið með svona sértæk átaksverkefni eins og eða markaði sem við höfum farið á og þar má nefna tansmesse í Düsseldorf í Þýskalandi sem var í mánuðamótin ágúst-september og þar fórum við með 6 danshöfunda og sem gátu þá opnað inn í svona stórt alþjóðlegt tengslanet af í dansumhverfinu, það eru framleiðendur og listamenn og listarinn stjórnendur og þar vorum við með Bás, með Nóri, fengum svo Nóriður var svo dællað að leifa okkur að fljóta með í sínu Bás því að miðstöðum var ekki til fyrir umsóknarfrestin á þeirri hátíð þannig að þau svona sáu aumur á okkur og byggðu okkur að deila með sér Bás. Við fórum líka á sviðslistamarkaðinn í Montreal, Sinars, sem var núna í nóvember og þar fengum við að kynna 3 íslenska sviðslistahópa og þetta er allt í gegnum svona umsóknarferli þannig að það er höfum þetta opið fyrir alla þannig að allir getur sótt og svo er valið úr og við völdum 3 hópa til að taka með okkur sem voru meðal annars hringleikur sem kynnti verk sitt allra veðra von. Það var Stertabenda sem kynnti góðan daginnfaggi sem hefur sýnt núna út allt land og langan tíma í Þjóðleikhúsinu og þar var líka Club Romantica sem að Murmur framleiðslufyrirtækið kynnti fyrir hönd Friðgeirs Einarssonar og hans kompaní sem heitir Abend Show Theater Club. Við erum líka hluti af ISOT tvíjaringnum sem að ferðast hún að taka annan hring Norðurlöndin. Hann var hér síðast 2018 í Reykjavík og skapaði heilmörg tækifæri fyrir samtíma dansara og dansahunda og var núna í Helsinki í sumar og þar voru 3 sýningar sýndar og 3 verkefni sem voru kynnt í svona pitch session. Og svona ef við horfum til framtíðar þá ætlum við að setja svolítið fókus á fræðslu og þjálfun núna á 9 ári, þar sé að halda bæði námskeið í svona bæði staðbundin námskeið, þar sé að fá fólk á staðinn en líka halda svona webinars málefni sem snúa að því að framleiða og sýna og taka þátt í alþjóðlegu umhverfi. Þetta er allt í mótun og verður kynnt síðar. Stefnumótun fyrir eða stefnuörkun sviðslistamiðstöðar er svona á loka metrónum eftir að vinna smá vinnu í því en hún verður kynnt svo sérstaklega fyrir allir sinni þegar hennar er dregur. Fleira hef ég nú ekki að bæta við að sinni en mig langar að biðja Tinnu Grelsdóttur taka við boltanum og hérna kynna sig og sín verk og sína vinnu. Gjörðu svo vel. Ágætt að segja frá því að þessu er streymt, þetta er tekið upp og streymt og verður þá aðgengilegt á netinu síðan meir. Já, byttur við, þá þarf að kveikja á skjánum hérna, það er alltaf eitthvað. Hvað gerist?
ég heiti sem sagt Tinna Kristjánsdóttir, þekki nú glemt að byrja alltaf í salnum, en ég ætla samt að kynna mig og formulega. Ég sem sagt hérna dansari að mennt og danshöfundur og verkefnastjóri og ég ætla bara að segja svona örstutt að ég sem sagt menntaði mig í Oslo, listaháskólanum í Oslo hérna á, í hérna 95, þar voru svolítið langt síðan, 98 og vann þar lengi sem dansari og hérna og ég fekk áhuga á svona danssýningu fyrir mjög unga áhorfendur svo 6 mánaða sem bara löngu eignast börn svona frekar snemma svona upp úr 2000 fór ég að hafa áhuga á því og árið 2009 þá fekk ég tækifæri til að dansa í svona sýningu og við túruðum frekar mikið fórum til Spánar, Bretlands og Noreg og þannig að það einhvern veginn hérna fekk ég að prófa þetta svona einn skinni og varð bara ennþá meira heilluð en svo sem sagt flyt ég heim og þá hérna stutt eftir það ger ég mína fyrstu sýningu og þá fannst mér þetta bara eitthvað svo eðlilegt sem að býr til sýningar fyrir 6 mánuða börn og svo túra maður og þú veist, ég var ekkert að hugsa þetta í samhengi íslensku senuna því ég hafði ekkert búið í þetta 15 ár þannig að ég bara gerði bara eins og maður gerði í Nóri og það gekk samt rosalega vel þetta var alveg greinlega eitthvað sem að hérna, fólk hafði áhuga að sjá þannig að ég búin að gera 5 sýningar síðan þá og eitt stórt samstarfsverkefni sem ég reynda bara með sem framleiðandi sem var frumsýnt núna í sumar í Litán en allar þessar sýningar hafa túrað mjög mikið bæði erlendis og innanlands og þær voru svona, þetta frá Skýjaborg og þær eru allar hugsaðar því að það sem mig langaði að gera var að skapa einhvern heim sem að maður gæti haft hvort sem eru í leikskóla eða leikhúsi eða menningarhúsi eða eitthvað þannig en ég vilt, var rosalega upptekin að það var einhver svona heimur þannig ég alltaf með rosalega mikið á dóti og það alltaf flækir svolítið fyrir manni en ég hérna var svona að reyna að þróa það með mér hvernig getur maður farið á sýningarferðalög með fullt af dóti og ég var svona að sýna hvað þetta ólíkar aðstæður ég ekkert að sýna alltaf einhverjum stórum sviðum í miklu leikhúsum þannig erum við á Grænlandi í menningarhúsinu þeirra en það kemur rosa vel út þegar búið slökkva ljósi þannig að það svona þetta sem að við höfum verið að gera svo erum við að sýna í heimilt alls konar rýmum og þetta gengur einhvern veginn alltaf bara upp Svo síðasta verki okkar innsetning og þar eru sem sagt 3 ólík rím og þá erum við komin út í svona aðeins meira flækjustig og myndirnar hérna eru allar úr sömu sýninguna sem hérna eftir eru. Þannig að þá erum við komnar í það sem ekki eins vinsælt að maður að túra, við tökum 2-3 daga að setja upp og svo spilum við bara fyrir 31. Þannig að, en þú veist, þetta gengur samt og þessi sýning búin að fara allan til 3 eða 4 landa en mann ekki alveg núna. En á þessum 10 árum erum við búin að fara í fór að telja saman núna því að maður fattar þetta ekki. Erum við búin að fara 24 sýningarferðalög erlendis á 10 árum til 12 landa og fullt af sýningarferðum innanlands. Og hérna, og svo að því að maður fyrir að gera svona powerpoint þá fyrir maður að taka svona saman þannig ég bjóti svona kort og ótrúlega skemmtilegt. Og það eina sko að við áttum að fara til Rúmeníu en við fórum bara sko svona virtual í COVID annars það verið komið eitt svona pinn þar líka. En við fórum til Kóru og svo fór eitt verk til Hong Kong, en ég komst endur ekki með. En merkin fóru. Þannig að þetta var svolítið svona skemmtilegt. En mér langaði að vera svona praktísk og hvernig gerist þetta, hvernig hérna er þetta fjármagnað. Ég get bara að byrja að segja það að ég ekki búin að fá, það var ekki hægt að fá neitt í ferðastyrk frá Íslandi, þannig að það hefur ekki komið neitt í ferðastyrk frá Íslandska ríkinu í þetta eða borginni eða neitt. Þannig að þetta er náttúrulega bara sýningarstæður og hátíðir sem er að greiða fyrir langmestu leiti. Svo er mobility funding, ef fólk hefur ekki prófað það frá Nordic Culture Point, þá bara mæli ég svo sannlega með því. Það er einföld umsókn og ef maður er að fara á milli Norðurlandana, þá er þetta besti sjóðurinn, finnst mér. Það virkar svo vel. Svo er þetta bara svona eftir mikilvægisu, eftir hvað ég er búin að fá frá þeim. Þannig að Nordic Culture Fund, Norsk Íslands menningarsamstarf, hérna eru styrkir EEA og Erasmus Plus sem að samstarfsaðaleiminir erlendis hafa sótt en ég hef ekki þurft að gera það sjálf en ég hef fengið þetta frá þeim. Er Iceland Connect eins og það hét þá sem er núna Icelandir, það þegar ég fer til Grænlands og þetta eitthvað sem ég mjög gott að vita, ef maður fer til Grænlands að þau hafa borgað allt kargó fyrir mig, þannig að þau hafa tekið og ferðar það því að þau vilja styðja einmitt, þau vilja styðja hérna menningarsamskipta milli Íslands og Grænlands og þetta svona tilviljanakennt eins og oft í okkar bransa að maður svona rambar inn á réttan aðala, einhver sendir einhverjum póst og síðan þá ég búin að senda fyrir mannsamarka töskur fram og tilbaka. Þannig að þetta svona gerist þetta.
Svo er náttúrulega eigið fyrir stundum þegar maður borga með sér en það er endara á aðalega við Kóru með langaði svo rosalega að fara og ég fekk ekki pening fyrir ráðuneytinu við fórum samt. Þannig að það borguðu við flug með hann sjálf en allir kostnaðar var náttúrulega greitur úti. En þá átti fyrirtækið uppsafnað fé, þannig að það er líka gott þegar maður getur lagt í hliðar. En þessi túrar, þar maður fyrir oftar enn að hugsa sko, hvernig urðu þeir til, af hverju endaði ég hinum á þessum löndum og hvernig er þetta. Og fyrsta leiðin alltaf þið sá, það voru rosalega margar svona pílur á Noregi. Þannig að ég mennta mig þar, ég tala málið og þar er ég með tengileg. Þetta er yfirleitt alltaf á persónulegum tengingum og þannig byrjar þetta. Og svo fer þetta svona eitthvað að rúlla, svo kemst maður yfir til Svíþjóðar eða eitthvað. Eitthvað verið gegnum SL, það er Gunni Gunstins var. Þannig að þetta kemur alls konar svona í gegnum það. Að gott að vera í alls konar samtökum. Og Strange Feathers eða fjaðrafólk sem að ég vann með hérna írskum hópi, það kemur gegnum Assetei. Þá fer ég til Indlands á vegum Assetei Íslands og þar kynnist ég hérna írskri listakonu og við bjuggum til þessa sýningu. Hérna, og það verk hefur túrað, ég hef ekki hugmynd um hversu oft það hefur verið sýnt. Bara af því að það heldur bara áfram út í Írlandi að fara hringina. Og hérna, en þetta er svona merkjum að maður getur nýtt tengslanett annara líka. Sama með þetta þáttökuleikhús rannsóknarverkefnið. Ég veit í rauninni ekki deila hvernig ég lenti í því, en það svona er eitthvað en ég kynntist einhverjum norðmönnum út í Póllandi sem að bendu mér og ungverja sem að, en svona er þetta bara, maður byrjar þá svona einhvern veginn fyrir þetta að rúlla. Og það góða við með þetta er að þá stækkar tengslanettið og maður einhvern veginn bara fer að elta, teika tengslanett annara sem að er náttúrulega algjör lúksus. Og þetta er úr fjaðrafólksverki og þetta var svolítið skemmtilegt því að þarna völdu við sko einn írskan og einn íslenskan á alla í listrunna teiminu og það var bara, þú veist, búningahönnur og leikmyndahönnur voru frá sitt hverju landi, flytjandi voru frá sitt hverju landi, tónskáldin voru, þannig að við náðum að gera þetta mjög vel, svona samþetta vel. Þannig að ég er svona, hérna, hvet svo til samvinnu en á sama tíma að maður verður að þekkja fólki því að það er náttúrulega ekkit verið að vera búið til list með einhver sem að maður síðan kemst að því að maður fílar ekkit sérstaklega vel. En þetta virkaði rosalega vel og það hefði aldrei gengið nema við höfum hist á Indlandi fyrst og hist á öðrum fundum. Þannig að þetta er svona skiptimáli og við erum alltaf með einhver svona leiktíma og þannig að það verður alltaf svona mikið umstang í kringum okkur, við tökum yfir okkur einhver svæði frammi og það er svona hluti af kannski áskorunum. En ég ákveð að koma með þetta, þetta er þess að þetta er helsta áskorun sem mér fyrir, þetta er að erfiðasta fyrir utan fá peningin. En það er kannski hérna leikminnur og sviðsmynd, það þýmur svo mikið að því. Tækni, það er bæði kannski tæknisamskipti við fólkið erlendis og en ekki síður vöntunin á tæknimönnum á Íslandi. Þetta er agalegt vandamál og vera með túrandi tæknir. Það eru allir yndislegir sem hafa komið með mér en þeir endast til mér ekki lengi í bransanum. Ég held að spór sér búið að fara með 5 tæknimenn, ólíka, með sér, þú veist, hingað að þangað landið. En hérna, þannig að ég bara vildi óska þess að það væri hægt að hérna, mennta fleiri tæknimenn hér á landi og borga þeim betur. Og svo er þetta klassíska samskipt og tungumar og örðuleikar. Já, þetta var sem sagt frá hótelherbyggjunum mínum í mismunandi löndum. Ég er alltaf að undirbúa props, þetta er fyrir veru vatn og þá þarf ég að gera svona og ég er hérna í kóru með hérna trélin með mér í ferðartösku. Þannig að þetta er, og þetta er sem sagt til að búa til þessa klaka sem eru í verkinu og þar tók ég yfir sko eina fristin sem var á skrifstofinu og Assetei í kóru og líka starfsfólki. Þannig að þetta var svona, það var farið að taka allt og það var allt í bláblettum og svo var 36 stegi hiti og ég var að hlaupa með klak á milli leikhússins og skrifstofunar. Þetta var svona áhugavert. En kannski helsta er þetta að ferðast með allar þessar sviðsmyndar, ég segi, það er eitthvað sem ég er orðin hérna smá óvænt sérfræðingur í. Og mér finnst þetta svolítið skemmtilegt, þannig að ef einhver er eitthvað spá ég að fara að ferðast með sviðsmyndir, það má alveg hafa samband við mig. Ég hafði einmitt samband við Valda þegar ég var að byrja. Hann útskýri fyrir mér atakarni pappira og hérna sem situr hann alltaf. Þannig að það er rosa gott að vita að hérna, maður getur talað um þannig. Og hérna er þessi kargó, þessi aukafarangur, hérna er skýjaborg, þetta fyrir kargó, þetta er alltaf stort, þetta er aftur á móti fjarafók, þetta getur farið í flugvél. Þannig að það er svona alls konar svona hlutir sem að maður þarf að vita. Það
þarna eru við á Grænlandi og þetta það sem ég hérna, þetta sem ég helst og sem ég tek með mér ferðalega eru strappar og teip á líf mér vel en kannski það erfiðast það náttúrulega bara samskipti við all sýningarferðalega það þú veist, menningin, samningar skriffinnska svo ólíki öllum löndum og það bara einhvern veginn þolinmæði og að vita að við erum öll að reyna að ná sama markmið en að sama tíma standa á sínu. Því að ég, hérna, kannski helsta sem að, eða svona það sem erfasta sem maður lærir af, er að þegar að sýningastæðin að býða mér að breyta til að passin í þeirra og svo gefur maður eftir og svo fatta maður þar uppstendur að verkið líður og áhrindi líða og allir líða raun og veru. Þannig að þetta frá Kóru, það sem ég var beðin að vera með 200 og eitthvað áhrindir stendur fyrir 100 og leiktíminn var kaos og þetta var svolítið svona það, hvenær maður að reyna að hjálpa fólki og hvenær maður bara að gera ógagn með því að reyna að vera næs svo líka mikilvægt að átta sá hvern maður að tala er þetta pródúsent, er þetta listrænt stjórnandi er þetta tæknistjórinn þannig að maður að reyna að átta sá því hvernig maður orðar hluti og hvað maður að biðja út frá því hver er að hlusta mann það ekkert alltaf að sama Þannig að þú ert með pródusentin þá hann kannski meira pressa á einhverja breytingar af því einhverju búin að segja honum að það þurfa að vera svona svona en kannski listanum stjórnandur hafa meiri skilning á svona einhver svona hlutum. Þannig að það eitthvað sem skipti máli og svo skýra rætira. Setja inn meira en minna, bæta bara öllu sem þið dettur í hug, hafa það samt rosa skýra og svo skrifa bara í lokin, þú veist, ég er flexible. Þannig að allir átti sig á því að þetta er þarf ekki, þetta er ekki greift í stein því að maður hefur líka alveg fengið áfall þegar maður sér rætira stundum. Og bara heldur að maður minn alltaf geta þetta. Þannig að svo langar mér bara bæta einu við að því að þetta svolítið svona sem að brennur á allavegna veit ég í dansheiminum núna og þessum að það sem svo mikið túrað og svo alþjóðlegt alltaf, það þetta að túra með börn. Og mér finnst þetta svona svolítið vikilvægt, verandi kona sem er búin að vera með, hérna, við, þú veist, ég held að allir í listunum teiminu hafa eignast börn á meðan við erum búin að þessum 10 árum og frá því að við samtal írska hittum stangli frumsyndu voru 2.5 ár og við eignumst báði barn á milltímanum en þetta gekk samt þannig að þetta var bara svona minnst það bara svona mikilvægt að muna að þetta hægt og að tala við flytjöndur, taka börnin með og muna að það hægt að býða sýningastæðum að borga fyrir gistingu fyrir flug og bara svona að við förum ekki að útiloka fólk frá hérna, bransanum okkar þó það sé eignumst barn þannig minnst það bara svona langar að skjóta þess að ég lakið. Ætli að tala með það? Það er búinn. Takk fyrir þetta. Þetta var mjög ítalegt og gott og ég held að kannski fáum með þessa slæður hjá þeir bara og hérna þessa punkta. Þetta er frábær innsýn inn í öll þau mismunandi hérna hlutverk og tólen hingra aðeins kannski fáum bara gefum örstutt og stund fyrir Q&A bara er einhverjar spurningar kannski að við þá endurtökum það fyrir hérna áhorfendur heim í stofu ja gerðu ja Já, og þú veist, þessi flutningar eru svo Já, algjörlega, við höfum gert það sko, við höfum bæði farið sko frá einu landi til annars en þú veist, líka til þess að gefa performurum þá meiri, þú veist, við tókum einhvern tímann Írland, Færeyjar, Ísland, Grænland, Ísland í einni lykkju sko svo höfum við líka farið, fórum einn túr til Noregs, skildum dótið okkar eftir og mættum aftur 2 mánuðum síðar þannig að þú veist, það hefur verið svona ólíkar aðferðir Írsku túrarnir eru yfirleitt náttúrulega kert bara milli svona á þeirra hátt veist, það bara haldið áfram í 2 mánuði eitthvað svo leis en já, Svíþjóð og Noreg hef ég líka tekið saman kert á milli og svo eru sum leikhús vinna saman sérstaklega í Noreg, ég minna líka fleiri stöðum það sem ef þú ferð í þannig að þetta bæðifélag þá getur líka farið í næsta þannig að, og líka bara upp á að það borgi sig að flytja fólk út þá er oft gott að ná svona 8 sýningum og 4 dögum með eitthvað, þú veist, þá ertu komin með eitthvað svona kondil. En hefur þetta fjárslega stað undir sér? Já. Með, þú veist, náttúrulega styrkjum, en með líka bara, já, maður bara reiknar út
að þegar maður, það einmitt ein spurning sem að fara, bara hvernig, hvaða verð setur á þetta? Og þá bara þegar maður að sittast niður og bara byrja, ég þarf að fá þessi laun og þú þarf að fá þessi laun og ef ég fer til Noregs, þá bæti ég aðeins og hófuna, þú veist, eitthvað svona, það bara, eða þú veist, þá skoði ég launin í þeirra landi, reyndir ekki að ég fer til Litáin, eða skilur við sínum að þetta annað minn, íslensk laun sem lágmark og svo hækka maður ef maður er að fara til land sem að veita launin og herri og svo fer maður samninga fyrir, eða þú veist, eða eins og maður er sem listamaður yfirleitt og segir ekkert þangað til á senstu stundu og alls er bara, ok, eða ég segi, ok. Ég ekki nú hljóma eins og ég sé rosalega samninga þeirra. Ég verð það alls ekki. Þannig að ég fatta allir því að ég verð að ljóma smá. En hefur ég einhvern tilfæðni verið svona box office cut? Nei, ekki mín. Af því ég er náttúrulega líka alltaf að vinna með, þú veist max 100. Já. Og ég yfirleitt með ókeypis sýningar. Þú veist, ef þetta í, veist, á Norðurlöndunum og svona, þá þetta yfirleitt eða kostar, þú veist, 500 kall inn fyrir börn. Eða eitthvað svona, þú veist, þar ég er náttúrulega ekki að vinna í þannig samhengi. Þetta rosa oft festival. Og svo leyndar líka eitt sem var einhver að segja við mér í dag og að bara, þegar maður er að gera sér budget, reikna allt og það alltaf ótrúlega mikið ófyrirséður kostnaður. Alveg miklu meira en maður heldur, allir þessi leigubílar sem maður þurfti að taka í færi. Þetta er alveg ótrúlega hvað kemur manna óvart. Þetta er alveg, hérna. Komdu að segja að það er Sko, ég maður ekki ótsaði 10% eitthvað aðan sem maður er að hafa í ófyrirséð. Svo maður alltaf að kaupa eitthvað, maður alltaf að taka leigubíl út í búð til að bæta einhverju við sem maður glemt, eða þetta bara svona, og ef maður er í landi sem maður þekkir ekki, það verður orðið flóknar. Ljómandi, fleiri spurningar? Þú segir að það fengi flesta tækifærum til að sýna í gegnum persónulega tenginga, en sendur líka svona cold call? Já, ef það eru svona open calls fyrir festival, já, algjörlega, ég var alveg gert það. Já, já, algjörlega og það ekkert endilega og ég, þú veist, þótt þetta séu þetta kannski ekki alltaf mjög persónlegt en þetta þá veit ég hver þú veist, fræðslufulltrúin í þessu húsu ég sendi bara póst, ég þekki kannski ekki manneskuna en, þú veist, ef maður getur já, ég get svona tengt mig auðvitað þannig að það ekki alltaf eins og ég hef þekkt þetta fólk, sko Var eitthvað í festivalsamhenginu var eitthvað sem var svona breakthrough festivali, var eitthvað sem leiddi meira af sér, fleiri tengingar heldur en Sko, ég held að það hefði hjálpað, ég sýndi á Dansins hús í Oslo bara fyrstu sýningunum, fyrsta haustið eða eitthvað þá voru þið akkurat, það bara tímasetning sem oft svo random þau voru bara akkurat festival með barnasýningum, danssýningar fyrir ungbönn og ég var bara eina manneskin sem var að gera þetta þannig að þetta ekki mjög hjálplegt, ég veit að en hérna, en það var svona, þú veist, það byrjaði ég þar Já. Á ellefu sýningum og svo, þú veist, ef maður þannig að það er náttúrulega frábært að komast í einhver svona fínni hús þá slæta maður oft veist, inn fleiri stöðum en svo hefur þú verið að hafa sambandu við alltaf sjálf og sjá um að allt þetta planað eftir með eitthvað framleiðanda til þess og þú veist, borgar þeir laun fyrir það allan annan undirbúning fyrir að stundu það er náttúrulega til dæmis eitthvað sem ætti náttúrulega að vera í budgetinu og það er líkur, og veist, ég hugsaði að þetta er allt sem ég hef geta gert bara svona til liðar og hérna ef það var einhver grunnstyrkur fyrir flokka, þú veist, ímynda einhver allar sem að, allt sem maður hefði geta farið. Af því að, þú veist, ég ímynda mér að maður hefði geta verið í fullri vinni við að túra ef að þessir 24 túrar á 10 árum gerðist bara svona eiginlega með líður eins og hafa verið óvart. En auðvitað gekk maður mikið eftir og þurfti að vera miklum, hérna, samskiptum. Þannig að þetta svona sýnir svolítið mikið hvað er mikið að klöppuðum tækifærum í bransanum okkar af því að það hefur engin tíma eða fjármagn til að sinna þessu. Þetta svo verið þetta líka svolítið breytilegt oft og Já, ég er náttúrulega líka algjörlega í sértækum festivalum sko. Ég er í vildi barnafestivalum Mjög Já. Þannig að þetta er svolítið svona En svo oft ef að, þú veist þekkir eitt festival þá er þau oft í samtökum festivala sko. Þannig að það er nú oft svona eitthvað hópast sko. Jómundi Jú að Þá ætlum ég að bjóða
Ásrún Magnúsdóttur á svið hérna, og segja aðeins frá hérna sér og sýnumverkum og þínum ævintýrum. Gjörðu svo vel. Takk fyrir. Takk fyrir Tinna. Ég heiti Ásrún og er danshöfundur og þekki flest ykkar en helst ekki öll. Og ég er einna fyrir mig og Alexander Roberts og við erum einhvers konar kompaní en mjög flæðandi og erum með mjög ólík verkefni í gangi í ólíkum hlutverkum. Stundum er ég danshöfundur og hann líka, stundum er hann dramatúrg, stundum er hann prógrammer. Þannig er allt svona mjög flæðandi og flókið og enginn aldrei skilur neitt einhvern veginn, þannig að við höldum því bara þannig. Fyrsta verkefnið sem ég geri, að því ég ætla líka að vera praktísk eins og Tinna með enga slæður, er hlustunarpartí sem að ég geri 2017 og það verk sem að þá Alex prógrammerar inn á RDF og RDF er þá einhvers konar stökkpallur fyrir mig út í heim og RDF fyrir Reykjavík Dansfestival og það er svona alþjóðlegt festival sem skiptir mjög miklu máli fyrir danshöfunda á Íslandi og dansara og getur gert það að ævistarfi að vera danshöfundur ef maður tekur þátt í því festivali að það þangað kemur fullt af fólki sem að getur síðan boðið þér annað og hlustunarpartí er eitt verk sem að ég frumsýndi þar sem Alexander dramatúrgaði og prógrammeri þeim og síðan þá hefur við sýnt í, ég var einmitt líka að telja hann áðan heima í 15 löndum og plus einhver COVID cancelled lönd sem er frábært og það er verk sem ég gerði með 30, ég vinn með 30 úlingum og ég vinn alltaf lokal með úlingum á hverjum stað þannig að það er bara ég ein sem ferðast, engin sviðsmynd og ég vinn með lokal úlingum í hverju landi. Það verk var líka sýnt á því með svo vandræðilega hvað heitir iShot Festival það var líka sýnt þar og þar var iShot er sölu messa einhvern veginn og hvað sem fólki finnst það þá hjálpaði það í mínu tilviki mér mjög mikið og það var fullt af fólki sem sá það þar og þannig var það keypt og þannig er það ferðast hlustunarpartí áfram og það er ennþá að ferðast og ég er ennþá að gera annarkvort er það böl eða blessun því með ákveða það. En það allavega gerir mig sustainable og það verk í leiðinni. Síðan höldum ég og Alex áfram og þetta er óslega svipa allt sem hann alltaf tinnar að segja þegar maður sýnir í útlöndum, hittir maður fólk í útlöndum og fólk í útlöndum á stundum pening sem fólk hér á ekki og þar kynnumst við Sven Åge sem er frá Noregi í Bergen og hann sé hlustunarpartí og vill í staðinn gefa pening til þess að gera næsta verk og þá gerum við Teenage Songbook í því tilviki sem meðhöfundar og við gerum Teenage Songbook of Love and Sex sem er frumsýnt hjá Sven og það er co-producerað, skiljið, maður er bara alltaf að leita producerum til þess að geta búið til verkið og þá er það frá Sven, það er frá Íslandi og svo er frá networki sem á sama tíma ég lendi inn í sem er evrópskt network sem heitir APAP og ég var líka reyna að muna hvað það stendur fyrir Advanced Performing Arts Valdi, help me nei, engin manna og þar kynnist ég líka fullt af fólki sem að rekur festival og leikhús og býður verkum áfram og þannig rúlar allt, skiljið einhvern veginn, ég veit ekki einhvern veginn, hvað ég á fókus á þannig að það er svona iShot, Reykjavík Dansfestival og APAP sem að eru þrír stökkpallar sem koma mér til Evrópu sem gera það verkum að maður getur starfa við það sem maður starfar við einhvern veginn, af því að hér er það ekki beint hægt því miður Í haust þá gerum við í fyrsta sinn verk sem bara framleitt erlendis í Svíþjóð í Karlshamn, þegar við örugglega heyrt það. Jó, enginn hefur heyrt það, sem lítill bær í Svíþjóð og það heitir One Night in Karlshamn, heitir verkið og það í fyrsta sinn sem að verkið bara framleitt í erlendis
og við reynum að gera það sustain og þá vinnum við með lokal fólki sem býr í Karlshamn sem lítil borg fyrir utan Malmö og við gerum það sustainable með því að gera það við getum ferðast með þetta concept til annar landa og nú ætlum við að gera það í Cairo, One Night in Cairo og einhvers þar í Hollandi, ég man ekki hvað borgin heitir, One Night in einhverju borg í Hollandi þannig að þá erum við aftur meðhöfundar, þannig að við erum bara endalaust náttúrulega að leita leiða til þess að geta borgað salti í grautin og maður gerir það með því að finna hugmyndir sem geta einhvern veginn ferðast og reynir náttúrulega sjálfsögðu síðan að gera það vel af því að Tinna segir að einhvern veginn skil ekki hvernig það gerðist en líkillinn alltaf verkinn hann Tinna eru góð skilji, þau virka einhvern veginn og það bara sama á næsta ári ætli ég gera verk fyrir Transform Festival í Leeds sem líka festival og ég hitti þannan listræna stjórnanda einhvers og hún kemur oft hingað og síðan hef ég hitt hana á öðrum ferðalögum þar sem ég að sína hlustunapartí eða teenage songbook og hún bauð mér að gera eigi residency fyrr á árun á þessu ári tjekka hvort að væri eitthvað til þess að gera verk og næsta ári ætli ég að gera verk fyrir Transform Festival í Leeds Secrets of a Teenager og það verður þá frum sín þar og bara prodúserað þar einhvern veginn og vonandi getur það síðan túrað já, einhvern veginn spurningar, já Transform Festival já, en hvað dans einhvern veginn, já það dans, ég veit það ekki já, það dansfestival, ég held að það einhvern veginn, þið veitir þú veist þetta bara svona performance festival örgulega fókusin á dans, já flest fólk sem sýnir þar eru örgulega með dans bakgrunn, örgulega ég veit ekki, ég veit ekki hvað þau segja en allavega kynntist ég Amy sem listrættisjórnandi Transform Festival í gegnum Reykjavík Dansfestival og fleiri þannig kontekst einhvern veginn og það einhvern veginn sama og Tinna segir maður finnur einhvern veginn sína búblu og svo er maður bara svolítið í henni einhvern veginn já ég hef aldrei sótt neina svona styrki eins og Tinna nema núna eftir sviðslistamiðstöð þá að við fengi ferðastyrk frá þeim að því að stundum ferðast ég með fólk og það dýrt þannig að einhvern vanda hjálpa að fylla út skjölinn varandi að ferðast með fólk þá geti ég hjálpa með það að einn formúlan mjög svona flókin eða þegar maður að ferðast til Bretlands þá var það líka mjög flókið en ég veit ekki neitt sviðsmyndir þannig ég fengi núna undarfærið styrk frá þeim til þess að ferðast með Teenage Songbook en annars hefur þetta alltaf virkað á öfugan hátta festival eða leikhúsið hefur búið mér að koma og vinna verkið þar já ég held að nú sé að það komið já það var Teenage Songbook já Bæði, það hefur gert bæði, ég ferðast alltaf með einhvern hóp hérðan og því ég segi einhvern hóp þá ferðast ég með svona 10-15 úlinga þannig að við erum frekar stórt kráð sem ferðumst og svo vinnum við með lokal úlingum líka og sá, íslenski hópurinn alltaf svolítið endurnýjast að þau eru líka bara unga að gera alls konar þannig að komast ekki alltaf allir og eitthvað svo leiðist þannig að hann alltaf endurnýjast og svo ferðist við með nokkra túra bóka á næsta ári þá virkar það þannig að ég og Alex fyrir fyrst, við vorum með fyrsta Zoom-fundin í gær svo fyrir við, vinnum í viku með lokalúlingum og svo koma íslensku úlingarnir líka og allir vinna saman og svo sýnum við það eitt módel, svo eru fleiri módel sem ég get sent þér í katalógum en það algengast, já en ég held að fólk hafa oft áhuga á því að þú veist, eitthvað svona audience development sem allir eru alltaf að pæli og það þú veist, að koma og vinna með því sem þar, einhvern veginn, alltaf spennandi fyrir festival. Jöp. Já, ég ætla að spyrja að því að hlustunapartí er svolítið, það er eiginlega svona, þetta kalla concept story, það er með hugmyndina í raun og veru og svo flipp, svo, heldur hafa ekki unni með því verkefni að vera það, því það svolítið að frenda núna út af sjálfbærni og umhverfismálunum. Akkurat. Það ekki líka að það sé eitt að það var stórkostlegt verkefni og stórkostlegt verkefni. Jú. En er ekki líka það, þannig að ég er eins og það er einhver eitthvað sem
gott að hugsa um 100%. Að skapa verkefni sérstaklega til þess að túra með að hafa það svolítið í huga sem umhverfis takmarka fjöldan eða hafa það konsept 100% og það það og það líka saman með þetta one night in og það kemur út af því þegar ég var í listaháskólanum þá var mér einu sinni kennt að við ættum að búa til verk sem kemist fyrir eina ferðutösku og væru helst bara 1-2 performerar og þá hugsa ég ekki sjens einhvern veginn, gerum eitthvað annað þannig að allt alltaf að breytast og í hlustunarpartíu 30 performerar sem að tekur viku að undirbúa einhvern veginn og, og þá núna vill heimurinn það einhvern veginn Þannig, ég veit ekki, en ég held að það sé allt rétt, já. Rosa mikið vera að kalla eftir svona. Svona, já, já, rosa mikið. Og bóta því. Já, einmitt. Já. Geðvik spurning, ég vildi óskja að vera með eitthvað svona svara, já, ég held að vinna með mismunandi hópum og það alltaf úlingar eða svona oftast í hverju landi og eins og þau eru einstök eru þau öll þau sömu. Nei, einhvern veginn, nei, mér dettur ekkert í hug, svo leiðu ég fyrir að sofa í kvöld, ég hefði átt að segja þetta þetta ekki tjúk það það er alltaf vandamál en það aldrei mitt vandamál einhvern veginn það ekki alltaf, það oft vandamál en það alltaf þannig að leikhúsi úti það þess vandamál einhvern veginn og það mjög mismunandi og ég hef reynda það kannski eitthvað sem ég hef rekist á ég hef rekist á mismunandi viðhorf gagnvart ungu fólki í mismunandi löndum einhvern veginn það kannski eitthvað og hvernig þau eru boðin inn. Það kannski, eða. Er það auðlýst í skólum? Það bara alls konar, já. Eins og í gær bara súma, því við vorum bara forutunum og spurðum öll einhvern veginn, það var fyllt úlíkum og spurðum hvernig vissir af þessu verkefni einhvern veginn, það var bara mjög mismunandi hvað krakkarnir sögðu einhvern veginn. Instagram var vinsalast. Sólu Guðmunds að stíga henni inn. Eins og ég sagði þá Helga Arnalds að glíma við veikindi akkurat núna og hérna og þannig að hún sendir frábæra manneski í staðinn sem Sólu Guðmunds og ég ætla ekki að hafa einhver orðum það en hjálpa að tengja því. Já, ég hef aldrei verið með slætsjáður. Dingle dongle í það. Það er ekki verið til þess að ná sér í drikk, til dæmis og...
kemst ekki í space. Ég tók eftir þess að það. Sólveig Guðmundsdóttir og hér sem staðgengill fyrir hana Helgu. Hún listrænn stjórnandi tíu fingra og hefur verið starfandi í, held ég, yfir 20 ár og lengur að hún stofnaði tíu fingur. Og hún bjó til þetta slideshow og ég ætla bara svona að gera mitt besta hérna í þessu. Sem sagt, 94 hún með sýningu sem heitir Englaspil sem var sýnd bæði í Noregi og Finnlandi á svona Assitei-hátíðum. Hún sagði að þetta var svona fyrsta sem að fór á vegum tíu fingra út. Hún vinnur með brúðuleikhús og svona, já, svona, já, og mörgum brúðuleikhús og leiklistar, nei, myndlistar, segjum, því hún líka myndlistarmenntuð. Þessi sýning fór á hátíð sem voru svona Assitei-hátíðir og Unima sem er brúðuleikhús, hérna, svona reglifa samtök og það var kannski ekki alltaf allt borðið upp í topp og svolítið svona, þetta var svona til að starta því að komast af stað og kynnast og mynda tengslanet sem að mjög margir hafa verið að, eða þið tvær hafa verið að tala hérna sem að skiptir miklu máli. Nú svo voru það rauðu skóknir og það var líka mitt svona, hérna, sýnt í Tékkland og Sviss. Og hérna segir hún sko, þar var leikmyndir svolítið svona þung, sýningin var án orða og þetta voru þrír leikar og einn tæknimaður. Þetta fór líka á svona Unima hátíðir, þar sem að hún var svona að reyna að skapa sér nafn. Og hérna, og ég kem að þessu með að vinna með orð, eða vinna með tungumálið aðeins betur á eftir. Svo 2012 gerir hún skrýmsli litla systir mín sem að sjálfláttu Böfing leikstýrir og við vorum svona að ræða þetta að fara yfir þetta í gær og þar er þetta mjög létt leikmynd, þetta pappi sem hún að vinna með fyrir það sem að hafa ekki sér hana og tungumálið var svona takmarkandi en alveg opaslega svona visual sýning samt en tungumálið var svona takmarkandi en hún gat sýnt þetta Hún sýndi þetta samt í Álandsíum á Íslandsbryggi, Sebofestival, Assitei, Óðinsvei í Danmörku, í Norðurlandahúsinu í Færeyjum og fór með sýninguna á Sýnars hérna líka, sem að Frikki var að tala um Sýnars, stóra Sýnarsháttíðin. Hún var sýndi í Norðurlandahúsinu? Jú, hún var sýndi í Norðurlandahúsinu. Og hún var einmitt svolítið svona að tala um að þegar hún var að sækja fyrir þetta verk, þá bjóðum til bara að ferða pakka alveg sko fyrst fekk hún var sérst að sækja að fara með þetta erlendis og svona og það, hún fekk stóra styrki frá Norðurlöndunum af því að hún bjóð til ferðapakka leið þannig hún gat ferðast með sýninguna þú veist til allra hérna norrænu húsuna Ísland, Færeyjar, Álandseyjar og Kaupmannahöfn af því að hún fekk já eftir hún bætti sem túr inn Sagt, þannig að það hugsa kannski um svona umsóknirnar þannig að þú sért að stækka verkefnið og þá ertu komið með samstarfsaðila í þessum löndum leið og, hérna, og þetta getur verið mjög, mjög sterkir og góðir styrkir og háar upphæðir. Þar, þetta var svona pappir sem var svona afgangspappir frá Morgunblaðinu, þannig að þar ferðaðist hún alltaf með pappirinn með sér, þannig að þetta var svona þungleikmynd og meira svona kannski stúss að ferðast með það. Já. Svo lífið sem að ég hef meira verið að vinna með henni í. Það sem sagt, þá hugsuðu við þetta svolítið hérna, að búa til sýningu sem við gætum ferðast með. Og það var alveg svona grunnkonseptið í hugmyndavinninu bara alveg til að byrja með. Án þess að vera að sækjum ekkur á norræna styrki eða eitthvað, sóttum, sem fengum bara styrki hérna heima, þess að venjulegu hérna frá leiklistaráði og listamannalaunum.
En hugsuðum þetta sem svona stóra sýningu sem væri hægt að setja bara í eina ferðatösku eða tvær litla ferðatöskur og þyrfti ekki vera eitthvað kargó og fá að leikara sem sagt. Þannig að... Það eitthvað svolítið að mál. Já. En vorum mér alltaf, en þetta rosalega stór sýning samt, en að ferðast með, þetta mjög lítið, því að við hugsaum, þá fáum við bara moldina í hverju landi fyrir sig. Sem var öðruvísi en með pappirinn sem að þarf að, sem svona meira svona sértækur. Moldin alltaf mjög sértæk og það var alveg ferðast mikið Kína til að finna rétta mold. Og tæknum var nokkuð að smakka moldin og þess að tjekka hvað við getum borðað, sem sagt. Og við höfum ferðast með þessa sýningu mjög víða, en það sem að starta þessu var svolítið þessi Danish Plus hátíð. Þá bjó Helga sem sagt í Árósum og þetta í Danmörku náttúrulega rosa bara, þar er barnaleikur svolítið risa bransi bara, rosa stórt dæmi. Og þessi Danish Plus er svona söluhátíð fyrir barnaleikhús í Danmörku. Og hún bjóð þarna, þannig að hún spurði mig hvort ég vildi ekki koma, við vorum búin að sýna verki hér heima og við bjögum bara til svona lítinn pakka en skráðum okkur sem sko kaupendur og framleiðendur á hátíðina og vorum bara að skoða sýningar og kynntust fullt af fólki sem að var að skoða sýningar og kynntum þetta verkefni fyrir þeim í framhaldi og fólk var svolítið svona rætt við þessa sýningu í raun og veru af því að það er svo mikið vesen að taka til eftir hana. Og hérna, og en svo þarf oft bara einn sem að, þetta svona eins og við erum að selja hús, það þarf bara einn, sko. Þú veist, og það, sem þetta voru konur frá Kína, ein kona sem heitir Forina Chen, sem er rosalega tengd inn í bara allan barnaleikhús heiminn. Og hún fær okkur til að koma til Kína og sýna bara í þrjár vikur alveg hérna í Shanghai, alveg átta sýningar á viku, þetta er rosa törn. Og borgar bara ágætlega og þú veist, og hérna, við fáum alveg íbúð og flug greitt og allt svona, þannig að það var svona, og svo að því að hún þekki svo marga, þá fer hún að segja fólki frá okkur, með þessi áðurum við byrjum. Og þá erum við fengjum til Möltu, áðurum við funnum til Kína og þaðan hefur þetta svolítið svona vaxið. Og í hvert skipti sem að maður er mitt fer á eitt stað, þá er alltaf fleiri sem vilja fá mann. Og það gerist oft líka einmitt bara með því að þú veist, eins og það einn sem er í Egyptalandi og hann vildi hitta mig í Möltu og við erum í svona 2-3 ár búin að vera að reyna að finna bara tíma og rými til að við getum farið með sýninguna þangað. Þannig að hérna, og þarna erum við náttúrulega með sýningu án orða sem stækkar allan, þú veist, að því þar, að því hinar sýningarna sem að Helga var að vinna að, hún var að tala það var svo gott að halda svona kynningu eða teka þetta saman af því að þá fer maður að pæla í hvernig maður hugsar þetta og hinar sýningarnir eru alltaf norðurlanda tungumálum og þá er þetta svona vestræni heimurinn sem er svona okkar heimur svolítið en svo þegar við erum komið með sýningu sem er á norða þá er þetta fara, þá stækkar sko svæði sem við getum selt þetta á og það er opuslega gaman að fara með sýningar á svona aðra staði, þú veist, eins og bara fara til Kína, þau ætla að fara að banna okkur að hérna, svona momenti sýningunum það sem er svona slást og bíti fæturnar á hvort öðru og þá var bara nei, getið þið kötta það og við helfum nei og ekki borða moldina því að þú svo hrættum að bönn færa borða moldina en svo var það þetta sem allir elskuðu sér mest og það er líka svona hugsunin sko, að þú veist, af hverju vill maður fara að ferðast með sýningar, af hverju eru að búa til list sem að, hérna, við viljum fara með erlendis þú veist, svona, og það er svona grunnpælingi líka í, sem við settum mikið inn í verkið að hafa það opið þetta er svona eins og bara ljóð eða þannig að það er svona og mjög opið til túlkunar fyrir áhorfendur sem að er mjög skemmtilegt og við höfum sérst farið til Möltu, Þýskalands, Hollands Norex, Strísvart í Kína til Svartíkalands og fórum svo á Reykjavík festival í Okinawa í Japan núna í sumar og vorum þar í tvær vikur sem var alveg frábært sko. Svo er hún nýbúin að gera þessa sýningu sem er svona gangvilt þáttökuverk og þetta var sem sagt þetta er meira svona installation sem hún gerði sem lokaverkefni í mastersnáminu hérna í listaháskóla. Þetta er svona
Já, og það sem að þetta svolítið svona sama og, hérna, og hefur kannski komið fram, þetta þú veist, hvernig færðast það með leikmyndina og hugsa svolítið það strax á hönnunastíginu, tækni, hvað raunhæft, þetta einmitt það sem að rekst svolítið á, hvað þarf ég að taka með, hvað getum að treysta síðan, tungumálið, vill maður gera sýningu án orða eða með orðum eða byrja samstarfi við erlenda flytjendur eða hvaða konsept þar eða með verk sem þekkt og þá finnst fólki spennandi að sjá það á öðru tungumáli. Fjöldi sýninga, ferðakostnaðar, það alveg misjamt hvað hátíðir geta gert og einmitt það mjög góð punktur. Ef maður fyrir Noregs þá allt svolítið dýrara en svo maður lengja safna fyrir öðrum ferðum og svona. Tekkrætirinn taka alls smáðurinn framverðu á nákvæmnu og samningagerð bæði með verð og skattlagningu og þetta alveg langt samtal við framleiðendurna einmitt svona, og svona alls konar menning og samskipti og hlustun þú veist það einmitt mjög merkilegt eftir við hvern maður talar og eins og Japan þú veist það var bara eitt svona mafíósi sem bara stýrði öllu og svo bara hún kölluði á skrifstofu og þú veist það bara ganga frá samningum og allt þú veist þetta svona það þarf rosa hlustun í samskiptum og einmitt að halda í gæði sýningarinnar en vera samt sveinur því að það oft verið að byrja alls konar já og hugsa svolítið það bara hvers vegna þú veist hvers vegna viljum við ferðast með sýningum milli landa þetta hérna hvernig við tjáum okkur þetta stækkar heimsmyndina bæði hjá okkur og hjá áhorfendum það var mjög gaman til dæmis eins og í hérna þú veist að sjá sýninguna upplifun áhorfenda eins og þegar við fórum í sýningun til Möltu þá var svona rosa kaþólst og þá var þetta svona upprisan og lífskrafturinn og hérna og þessi gamli teknumar þú veist að svona grétan yfir svo, svona, svo hérna svo í Kína þetta allt öðruvísi tekið þú veist öðru svona sjá allt öðruvísi hluti út úr þessu og svo líka svo gaman eins og út í Kína þá sko stækkaði leikhúsið sem tók á móti okkur stækkaði svo sýninguna þau leitu byggja til eitthvað risa svona plexigler sem að krakkarnir gátu hérna stungið höndunum inn og leikið sér sko samt svona í fjarlægð þú veist eitthvað skipti út og svona gerði svona geggjum workshop dæma á eftir og svo þeir sem borguðu eitthvað aðeins meira börnum svo dýrmætti þeir borguðu aðeins meira þeir máttu koma að vera með eitthvað svona workshop inn á sviðinu og þú veist þetta alls konu svona en þannig að þau og þau gerðu hérna geggjaða bók þetta og rosa plakkut bara af mér og Svenna bíti þarna og eitthvað svona og hérna risa póst sem maður bara vá hvað þetta geggjað þannig að þú veist en þau geta líka tekið svona sýninguna element inn í þessu og stækka þetta svo Hérna, og það úksla gaman að upplifa það líka. Það ekki alveg að skoða slægt svo. Heyrðu, eldfess. Já, hvað í Kína voru? Við fórum fyrst, vorum við þrjár vikur í Shanghai og svo fórum við þrjár vikur og svo fórum við tvær vikur og þá vorum við viku í Shenzhou og aðra viku í Shushu ég held sér berðum frá mér, ég ekki alveg svo áttum við að fara í þriðja skipti og þá áttum við að fara hann rétt hjá Wuhan sem en þá kom veira upp þar sem var trublaði þannig að já, þannig að við farið tvisar og það alveg skelfett af því að hérna, leikhúsið hennar þessi framleiðandi sem er hérna, með það leikhús hún oft verið að auglýsa eftir bara listrænu teimi til að koma og vinna þarna og hún ótrúlega klá, hún var að vinna fyrir risa hátíð í Beijing og svo fannst henni svo leiðilt að vera alltaf með sko þúsundir áhorfenda þannig að hún fór að búa til barnaleikhús þegar hún eignaðist barn á framleiðandi
bjóð til leikhús sem var náttúrulega inn í mollinu og þá í framhaldi því voru stofnuð sko bara svona lítið leikhús inn í öllum mollum að því náttúrulega fólk er alltaf bara í mollinu og fer þá með börnin svo í leikhús í framhaldi og fer svo eitthvað að vesla meira. Já og þá voru leikhús hérna sem hún var komið með út allt land bara en ég held að sér búið að lokaði með öllum og þetta rosa, rosalegu skellu sko og já, í COVID-inu, það svona aðeins ég, þú veist, ég að fylgjast með hérna á Facebook það svona aðeins öðru fóru kemur já, ég er þekki svo konu líka já, alveg mögnu þetta eru fyrstu og þetta svona 100-200 manna já Já, alveg mögnuð, sko. Og alltaf tekir úr svo vel á móti manni og þú veist, bara, já. Þetta, það er óslega gaman, finnst mér, að ferðast. Og þá, svo, þegar maður komin aðeins á eitthvað smá stað, eins og með, þú veist, lífið sem er svona einu sýningi sem ég hef verið að túra með, þá getur maður svona fara að velja hvert maður vill fara og leggja áherslu á það og, hérna, og, þú veist, gaman að sýna og vera, þú veist, sætasta stelpan á ballinu og allir vilja bjóða þér ekkert og svona, þú veist, með eitthvað kvalitið sýningu í höndunum sem veist það góð og það ótrúlega gaman líka og alveg geggjað að fá alltaf þessa ferðastyrki hér og að hafa þessa miðstuð sem að bæta svo miklu við hefur svo mikil vöntun á því já, en það sem vantar finnst mér eru framleiðendur, þú veist að því að maður er einmitt alltaf í þessu bara on the side, sko, og reyna að kasta boltum á milli og líka að skulda einhverju dóti fyrir fólkta börnin sína að því að skilja, þú veist, þetta er svo mikil vinna á bak við hverja ferð að hérna, það vantar alveg svona inn í Íslands sviðslista umhverfi er góði pródusentar sem að geta lifað að því og geta þú veist, gæst þetta vel eitthvað hverju fleiri spurningar? Já, þá komið að síðasta gesti okkar í kvöld sem að Gísli Örn Garðarsson. Ég held ég að þurfi ekkert að kannski eða mörgum orðum í að kynna hann, hann gerir það sjálfur en núna kannski að vera gaman að heyra líka sögu Vesturborð sem að er mikil og löng og kannski á svona öðrum stærðarskala stundum markasýningar þannig að fá smá innsýn inn í ykkar vegferð þetta búið að vera langa tíma og þess að bara hvernig þetta fór á stað og hvaða áskorunir þið mættuð á leiðin bara gjör svo vel Já, gaman að vera þetta með ykkur hérna, sko Vesturborð er stofna árið bara svona örstutt kannski, ég nú meina á hverju sögu hugu sem ég ætla að segja kannski en það búið til ára 2000 Vesturport og fyrir þá sem ekki vita þá sem sagt legðum við okkur skúr hérna upp á Vesturgötu og ára 2000 og það þurfti að borga 200 skalla mánu til þess að halda sko leigunni gangandi þannig að við söfnuðum buðum fullt af fólki að vera með og 13 voru til að vera með og hérna og borguðu hverjum sig einhvern, ég mann eitthvað, 20 skallið eitthvað og fara leiðandi höfðu efni á að reka lítið leikhús hérna upp á Vesturgötu og nafnum Vesturport kemur að því þetta var inn í porti á Vesturgötu og hérna án og ekki flóknar það þannig að nafni þýrir sjálfsir ekki neitt sko, sem er líka mjög skemmtilegt að því svo er þetta, hefur nafni fengið svona sína eigin tíðingu en við fórum í fyrsta skipti til útlanda árið 2002 bara ár eftir ég útskrifast úr leiklistskólanum þá voru konu í Jánvíkleikhúsi með Róma og Júlíu á ensku og það var svona eila overnight success, mætti eila að segja þannig að sýningi var framlengt það og hún svo var konu á vestend tveimur ára setna og í millitíðinni var ég beðin að gera hérna Wojciech fyrir Barbican leikhúsið sem var ótrúlega tilviljun Nína hafði verið sem sagt shooting star í Berlín á kvikmyndahátíðinni þar og hún var leikið einhverju stuttmynd í Hamburg og ég fyrir með henni þangað og þá er ég að texta við sem sagt leikhússtjóra Young Vic þar sem við verið með Róma og Júlía þegar við vorum hérna komin á West End og þá hérna segir hann ég í Hamburg og ég segi ég líka í Hamburg og ég fyrir að hitti hann og fara hann með leikhússtjóra Barbican leikhússins
og ég bara heiti þau hérna á Kaffhúsi og þá eru þau að skoða þar sko Wojciech sýningu sem þau langar svo að bjóða til til hérna í, til Barbican en þeim svo listum ekkert á þá sýningu þannig bara á fundunum á bara, þú veist, yfir kaffibollanum þá færi þessi leikustjóru hugmynd bara hvað með við byggjum Gísli að leikst þér að hérna Wojciech sýningu og þú veist, svo leiði bara eitt öðru og ég beðin það og svo fyrir að tónleika hérna og það Nick Cave að spila og ég, þú veist, heiti Einar Örni Hlý hérna Sigumól og segi hérna hvernig geti ég haft samband við Nick Cave, veistu það og segi, ég þekki aðstofmanneskinn hans og ég fæ e-maili á henni og ég sendi henni eitthvað tölvupóst og, og áður við vitum af er, þú veist, Nick, ég komin í stúdíó með Nick Cave að gera tónlistina við Wojciech í London og, og svo bara allt hérna erum við öll mætt í Barbican-leikhúsið að sína Wojciech og svo gekk það svo vel og bara fyrir þetta aftur árið setna og talandi svona stærðagráða sýningum þú veist þegar ég bætti kór inn í, inn í sýninguna sem nú svona undirstaðan held ég og, og bakkal út í dag að þá hérna hugsaði nú fer þessi sýning ekki neitt af því að hún hann allt og dýr en af því hún var svo stór og svo dýr sem svona mín kenning eftir á þá vildi ógjæðslega margir fá hana þá svo mikið stórum sviðum sem vantar stóra sýningar en allan það henda okkur mjög vel en, en síðan þá erum við náttúrulega bara búin að fara fyrir þið út um allt í allar heimsálfur og, og hérna leika á viðst, yfirleitt höfum við leikið á ensku erlendis einu sinni sagði já við því að leika Róma og Júli á þýsku í, í Þýskalandi í Recklinghausen og við gerum það við lögðum það á okkur að læra Róma og Júli á þýsku allur íslenski leikhópurinn og svo bara vorum við mætt og þá voru held ég 2000 manns í salnum og, og allir bara Mas för en Lichtfeld dorters fönster die Ostnest und Julia ist die Sonne þust all bara out of body experience algjör og salurinn alveg bara held ég átt ennþá meiri out of body experience þust það meika engan sens fyrir sko nokkurt mann mjög skemmtilegt og svo hérna og, og frá því að fara sko þust hefur einhver hérna fara á Bogotá hátíðina í Kolumbíu það bara, hefur þú farið þangað bara stæðsta leiklistarhátíð í heimi algjörlega stórkostleg 400 leiksýningar á einhverju sko mánaða tímabili algjörlega magna, það gett að fá eina ramagsnúru sko í borginni, það allt undirlag og þar var þú veist einhver einn í hópnum að labba upp einhver fjalla því það voru alltaf að segja að fara fjallið og þar hittir hann einhverja menn og segir hann hvað hérna, hvernig kemst ég upp á topp og þú segir, ég bara fer hérna og svo þarna ok, takk fyrir, heyrðu býta aðeins hérna, láttu okkur fá fötið þín hann bara endur sendur alls bara áfram en sko sagan sem að ég svona ætla að segja svona að vesinni sko var þegar við fórum með hérna prófa hött til Hong Kong og þetta er svona þetta er nú ekki nema, þetta er bara rétt fyrir COVID og okkur er bóðið sem þetta vera opnunar sýning okkur rísa festivali þar og rosa mikið í húfi og rosa mikið lagt undur og þá voru nýbúin að vera með sýningun í LA og þannig að ég ákvað að fara með amerísku leikarana til Hong Kong að það vera einfaldast af því að þau kunna nú ensku og, og hérna og styrst síðan að þau ekki eftir hann Salka Sól var reynda með líka og tveir normenn sem ég að teki með og norsku sýning, norsku versjónu sem ég gerðum nema hvað að svo á sama tíma ég að leika í Englandi og einhvers þar í Hálöndunum og viðst, algjörlega eiginlega síma sambandslaus og eitthvað svona og það er mánuður í sýninguna og þetta er í júli og ég fæ hérna viðst, kem niður úr Hálöndunum hann inn í einhver trailer og sé að rosalega mörg mist kól frá Eimskip og þá hérna öll leikmyndin var sem sagt á leiðinni til Hong Kong í 240 feta high cube gámum og hérna svo loksist næði sambandi og ég segi, heyrðu, ég með dóldi skrýna að frétta sér ok, gámatnir eru týndir það veit enginn hvar þeir eru og við bara shit, bara hvað, hvernig getur það gerst hvernig er þetta týna 240 feta gámu sem eru bara að fara frá Íslandi þú veist bara, bara þetta er ekkert mál við réttum þessu, við finnum út úr þessu og svo hérna svo bara líða þetta hérna og fer að leita gámanum og ég bara alltaf algjörlega símsambandslaus þarna í leik einhverju fucking sjóhansseríu sem að þú veist og var bara hérna hlaupandi allt upp einhverja hæðarinn að finna signal bara þú veist hvað eru gámanir bara veit einhver hvar gámanir eru og hérna og þeir finnast ekki svo loksins hérna hafa ég samband og segja heyrðu við erum búin að finna gámana ég bara ok sjúk það var einhver gæi í Hamburg
sem var að vinna þar á gámasvæðinu sem maður hefur greinlega horta á þess að tók gáma ákveð að opna á að báða taka allt dóti úr þeim og setja í aðra tók gáma senda einn gámin til Afríku og hinn bara eitthvað annað, hann var ennþá tindur þannig að einn gámar var að leiðinni til Afríku og hinn var bara því veitir og hvað gerir maður, það er því veitir það er tvær vikur í sýninguna á þessum tímapunkti, það er því veitir þetta er bara, þetta er leikmynd upp á sko 10 miljóna og með búningu og öllu þetta er bara, þetta er alveg bara major mál og svo ferði eitthvað reyna að tala við heimskipum eitthvað bara þú veist, hver ber ábyrgð, bara hver hvað hérna þú veist, hver á að borga þetta hvernig hérna það þarf að sýna þessa sýningu þetta er bara opnunar sýningin það er bara búið, það er bara uppselt á hana þetta er bara 500 manna salur það er, veist, það verðum að sýna hann í tvær vikur það er bara, þú veist, við verðum að vera hérna, með hérna, leikmynd og búninga og já, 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 við réttum þess að þetta var ekkert mál bara, hérna, þetta við finnum út á þessu svo líður og býður og, veist, og hérna, Afríkugámurinn það er svona fyrir séð að hann muni ná og svo loksins finnst hinn gámurinn þá er hann komin til Óman við hafði einhvern veginn heyrt Óman áður það var eitthvað ríki hérna í Sáti í Arabalöndunum hann einhvers staðar og við bara eitthvað, ok en það, þeim gekk hún svolítið illa að fá sko Óman liðið til þess að senda hann áfram þannig að áðan ég veit að er ég hérna upp í Hálöndunum með að tala við hann hérna Mustafa auðvitað sem að hérna er að sjá gámamálum hérna í Óman og reyna einhvern veginn að klíra þetta og það gengur ekkert og það bara, veist, og Afríkugámur og svo sko, vandamálum líka, við vissum ekki hvað var í hverjum gám þannig að þau bara öllu verið húað inn og bara sendt á stað, þannig að vissum ekki hvaða hluti af leikmyndinu var á leiðinni voru það, þú veist, voru það, sko, í öðrum gámnum var svona mest af leikmynd og hinum svona mest af búningum á propsi þannig að, sko, við vissum ekki hvort við verðum að fara að fá búningana eða leikmyndina fyrst og svo svona eru þeir alltaf bara við munum ná þessu bara við lofum þeim, við munum ná þessu og ég svona er aðeins byrjar involvera Hong Kong í þetta og það er náttúrulega allir bara að fríka út sko þú veist, þegar maður eitthvað reyna hérna, að taka íslenska þetta reddast veist, á eitthvað lið í Kína og Hong Kong þar sem allt er eins og við vitið sem hafa verið að ferðast er bara svona, það er engin húmor fyrir neinu, það er engin kaltæðinni í gang, þú veist, það er bara sko, einhver bara verður sendur í gúlagið ef þetta klúðurast svo bara er fyrir sko útséðum það að gámurinn í Óman mun ekki nást það bara, hann mun ekki nást, þannig að plan B senda hann í flugi senda allt og taka allt drastlið úr gámnum pakkaði í svona flugvila gáma sem eru einhvern veginn öðurvísi og kostnaðurinn er náttúrulega bara þú veist, og ég bara hver er að borga þetta, þú veist, ég er ekki að borga þetta og Eimskip er bara við verðum bara að redda þessu við finnum bara út úr því og hérna og við erum alltaf búin að túra í 20 ára, þetta er aldrei gestaður, aldrei lent í vesin áður og hérna svo bara er verið að pakka þessu inn og það er bara, þið vitið það eru 5 dagar í frumsýningu það eru 4 dagar í frumsýningu og við erum komin til Hong Kong og við erum að æfa og þú veist, gámurinn frá Afríku er ekki komin en hann er á leiði og hérna, og drasli Óman er ennþá bara í Óman svo eru 2 dagar í frumsýningu 2 sólarringar, þetta er svona eins og þáttúrulega 24 eru 2 sólarringar í frumsýningu þá bara á að fara að senda þetta upp í flugvélina og fljúa til okkar þá bara allt stoppað bara okkur, það fundust vopp bara tollurinn í Óman er bara búin að gránda þetta allt það fundust vopp ég bara hvaða vopp bogar, örvar hérna svona kúla með göttum hérna fullt af sverðum spjótum það er bara allt stopp og þá sko, svo er sólarhingur í þetta þá kemur gámanni frá Afríku og við náum að opna hann og þá er það sem betur þegar sko leikmyndin, stærsti hlutina af leikmyndina þetta, ég veit hvað þið sé síðan rosaleg leikmynd, svona stór brekka rosalegt vesin en það vantar helmingin af brekkunni, þetta vantar alla neðstu hlutan, það vantar alla búningana allt propsið, það er í Óman
og maður er bara, þú veist, það sólarhringur í frumsýningu. Allir leikarnir rosalega bara, þú veist, rosalega sýningir alveg bara, þú veist, búið að æfa hana miljón sinnum út á gólfi, þú veist, einhvern veginn er bara engin leikmynd og, þú veist, og aftur að lýsa, skilur við á lýsana og bara, og þú veist ekki, þetta er bara óyfirstíðanlegt rugl. Þannig að Magga eina spurningahönnur sem betur fer er með okkur úti, bara, sko, fyrir algjöra ræni af því að þú veist hún hannaði ekki búningana í sýningunni en mér vantaði bara einhverja svona aðstoðmanneskju til þess að svona bara klæða leikarana í raun og veru og Magga, ég var að vinna eitthvað með Möggu eina sem náttúrulega totally overqualified eitthvað svoleið sem bara, en bara það að fá að koma með og hún fekk að taka manni sem með og bara koma með til hann kom og átti bara að vera rosa nice fyrir alla Hún náttúrulega bara skrúið upp alveg bara og það haft samband við hérna búningahönnuðu Crouching Tiger, Hidden Dragon, myndarinnar. Og það bara allt sett í gang, bara yfir á meginlandi Kína að smíða það sem vanta á rampinn og gera sko eink og bara Magga var bara hlaupandi alla Hong Kong að sko redda einhverju versjón af búningunum fyrir alla leikarana fyrir. Og svo þurfum við líka að vera þess aðeins að því að það er alltaf að vera að renna sér neyri sér að brekku, glifra neyri einhverja kaðlaki, við þurfum að fóla alveg bara átökin og álagið og allt. Og það svaf engin, við veist náttúrulega leikar að nefna, það svaf engin í sólarhing, þetta var bara algjör geðbilun og hérna, og þú veist, þetta hafðist í skítarettingu, búningarnir voru, þú veist, hlægilegir, voru sko bara, það var allt bara einhverju tulli og einhverju sko það var allir bara einhverju tullgöllum og einhverju þú veist hérna Harley Davidson leður buxum og eitthvað og hérna og þú veist og svo náttúrulega bara daginn eftir að þá kom kargoði frá Oman og þú veitir og þannig að sýning 2 var eins og hún átt að vera en frumsýningin var svona einhver tull version af þessu og hérna Og svo, þú veist, líður upp og bara svo kláru við þetta og þetta gekk úr vel og allir og glæður og eitthvað. Nema, hérna, já, eina skipti sem einhverju slasa sig var á þessari sýningu. Það eitt sem að, hérna, lék Little John. Má ekki segja, hann var sko lítill. Þetta, hérna, og hann sko skar upp á sér hendina á frumsýningu. Það er sko rekist í einhverja skrú eða einhverja leiðinni niður, sko, að renna sér niður. Og hann bara opnaðist á honum hérna lóin og þú veist, þetta er á frumsýningunni sko og hérna ég kem á bakvið hlið og bara, heyrðu ok, þú þarf allir bara að massa þetta og þá hann bara, þú veist, hágrátandi í taugaáfalli til að frá Ameríku, vill alls ekki fara á sko kínverskan spítala af því að þeir eru, þú veist, kommunistar og allt það, þannig að hérna þá sem betur fyrir, þú veist, íslensku konsúll í salnum sem að er hjúgrunakona líka Þú veist, og gat svona einhvern veginn sko plástra hann saman og svo fórum við með hann spítaldaginn eftir og það fór allt vel en hérna svo rúlega daginn, svo kom á endanum síðan, einn daginn kom bara reikning frá Eimskip fyrir öllu ruglinu þvítið, og upp á bara margar miljónir og þú veit, og maður bara, heyrðu hvaða djók er þetta áfyrkið þetta eru mistök þvítið, en reikningur kom samt sko og hérna, já, og þetta er nú svona Þetta er ein af svona ein af fáum hryllingssögum sem að við höfum upplifað af því að yfirleitt hefur þetta alltaf verið bara ótrúlega smúð og ótrúlega gaman og gefandi og oft mjög stórt í sniðum, ég meina við fórum til Ameríku þegar hérna Ísland rundi 2008 og þá sko veist, við fengum bara skjala törsku að peningum fulla bara dollarum að þegar búið að loka bankanum á Íslandi bara veist, 10 miljóna í kass bara þú veist þetta var bara eins og verðbúðinni þegar við vorum að opna peningatöskóta í úr en það er það að koma þetta sko og til líta þennan kalla hérna í þessu nei hérna þannig að hérna og líka upplifa það að hérna svona þegar Ísland hrundi þá voru nú tveir úr bransanum okkar sem að fundu sig knúna til þess að fara í viðtöl og tala um það að nú væri loksins vestupoltsbúblan sprungin fyrsta bankarnir verið farnar á hausinn sem verið var að sponsa okkur, þið veitir hérna, þá ég las fréttina, sko ég mani hvort að mokkina fréttablega sko, út á flugulli á leiðinni til New York með fást, held ég þá var einn úr bransanum okkar sem að hafði gaman að segja frá því að hérna Vesturport væri liðin til lok samlega íslenska efnaðsrunnu
svona er nú hérna þórðargleðin í þessu landistundum. En öðru leiti hefur þetta bara verið ótrúlega gaman og það náttúrulega, og það fullt framöndan hjá okkur líka. Við erum mitt alveg mjög stórt verkefni hérna í smíðu núna sem að verður sko örgulega sett frá bara í uppá ás en það svona, það alveg nýtt fyrir okkur og verðum vekja mikla aðdegli held ég og bara mjög skemmtilega nátt sko það eru mjög flott þannig já já, leikhúsverkefni já svona það er alltaf, það er svo mikið hörs í kringu það því að svona en það verður tilkynnt um það bara þá og það kom alveg svona, það verður gaman að tala um það kannski en það kom alveg svona það er enda bókotateiking talað um sko hvernig maður þekki mann það er hérna samband sem fættist í bókota sem er núna að skila sér í hérna mjög skemmtilegu samstarfi og hérna ég er ekki með kóka henni já þannig að er eitthvað sem þið spyrja um eða Já, það ekki að það skjóti á. Já. Ég þarf að spyrja, þegar þið fórum hérna á júlíu og það er svona fyrsta sýningin í Jónvik, eitthvað, hvernig komast inn í Jónvik, voru, tektuðu til þar eða var þetta bara kólt kól eða sáðu þau Íslandi eða? Já, það sem að gerðist var sko að það er hérna enskur leikari sem að sér sýningun hérna heima á Íslandsku, bara þegar við erum að og hérna og þá bjó Gottskálk Dagur mjög góðu vinn minn hérna í London og hann var heima um jólun og við minnum þetta að sé þannig að við fyrir með eitthvað tala um þetta bara hvernig var að koma að sér sýnum til London þannig að hérna við fórum bara símaskaróna og fundum veist, hvaða leikhús væri til London og hver var leikhússtjóri þar og skrifum bara bréf sko, ekki eins og e-mail ekki bara, bara bréf með frímerki bara leikhússtjóri þú veist þarna, leikhússtjóri þarna leikhússtjóri þarna og það var einn sem að svara, það var bara hann frá Jónvik David Lang og hann hérna þú veist, hringdi bara og hérna sagðist að það fengi þetta bréf sem að væri svona dóldi áhugavert og við byggðum honum bara að koma og kíkja á sýninguna og fórum með hann í bláa lónið og hestbak og þetta allt þetta sem maður gerir og svo sá hann sýninguna og var svona aðeins þú veist, við vissi ekki alveg hvað hann þetta þú veist, vildi ekki taka ákvörðun alveg strax sjálfu sko, þannig að hann sendi aðstóðar eða svona húsleikstjóra sem hann var með hjá sér Rufus Norris sem er þjóðleikustjóri í dag í London, þannig að Rufus kom og sá þetta og hérna og hann var alveg á því að veitum að þeir ættu að bjóðinu út sko og þeir gerðu það og við fórum sko og við vorum alltaf ekki viss fyrst sko, hvernig ættum að þannig að við fengum Hallgrím til þess að endur þýða íslenskuna fyrst af því að sko íslenska þýðingin á svo snið þannig að hann gerði svona tilraun með að endur þýða smá kafla á ensku og svo fór ég til Englands og hérna og þá fengum við sko tvo breska leikara til þess að fara með bæði þar sem Hallgrímur hafði gert og svo þar sem Shakespeare hafði gert svona til þess að af því við vorum öll á því að gera það sem Hallgrímur hafði gert en svo hérna fór ég út og prófaði þetta með breskun leikurum og þegar hann var svona barð saman þau sem bara ok, Shakespeare er bara veist, you can't beat him sko. Hérna, og ég, nei, við höfum enga tengingu við England því að við komum okkar einu sinni sjálfur ævinni og við vorum öll alveg, veist, flest öll bara lélegi ensku þannig að þið vitið ekki með neitt bara með einhvern metaskóla á bakgrunn en þeir sendu yfir einhvern rættþjálfara og við bara hömruðum þetta inn alveg bara og það er náttúrulega það að leika Shakespeare á ensku er eins og veist, það er engu líkt það er bara það er ekki að bera það sama við neitt annað tungum eða veist, neitt annan texta sem að maður hefur gert það er alveg veist, það er alveg uník sko, og bara þetta svona the gift that keeps on giving þetta er bara endalaust aftur bara alltaf að sko hvernig þetta dregur fram einhverja tilfinningar svona, alveg magna sko eins og margir halda hann að ekki verið mennskur og ég held að sé alveg einhvað til í því þetta er svo orkestra, þú veist, bara eins og til dæmis dramatískir monologar hjá Shakespeare og allir skrifaði með mikið sko A og O sérhljóðum þar að þeir draga út sko skilur draga út bara hérna harminn og með allir allt sem að Tíbalt segir er allt í einhverjum TS orðum skilur því hann alltaf að snappa fight þetta er náttúrulega valdi nokkurs manns að skrifa svona meðvitað
til þess að hjálpa þér í leiklistinni líka sko, fyrir utan tungt bara að semja verkið sko. En þeir greitu allt. Þetta er bara mjög áhugaverð kontrast að fá þeir núna í lokin. Vegna þess að hérna, veruleiki flestra leikhópa er að vera í þessu sem eins og við erum að heyra þeirna áður. Já. Þú veist, að hérna, vera svolítið að, já, þú þarf að láta bjóða þér allt þetta, en það er alltaf að reyna að skala niður og vera sem þægilegastur, þannig að sé. Já. En svo er hins skalinn á bransanum sem er þessi. Það er bara lögmálinn allt önnur og þetta með hver borgar, það er aldrei spurning, það er alltaf bara móttökuleikhúsi sem borgar allt. Okkur hefur stundum, að við farum nokkuð oft til Jónvík, stundum hefur það svona verið lagt fram á borðið að, við, að sko, þeir hafa búið okkur að, að hérna, einhvern tímann að taka sko, að borga ekkert fyrir en við fáum alla með þessu, sko bara alla og hérna, en við höfum aldrei, víst, ég hef aldrei vilja að gera það bara Að því ég hef alltaf passað það að sko setja ekki mig eða neinn eða okkur í neina sko fjárhagslega áhættu með neitt. Þannig að við erum aldrei að taka neitt sjens. Það bara, ég vil bara uppsætt. Það er eins og íslensku bankanir í dag. Ég vil bara uppsætt. Það er skala út. Já. Og svo náttúrulega stundum er maður, eftir því sem að maður svona sjóast í þessu bransan, oft tekst maður svona upphafi að tengja saman kannski nokkuð leikhús. Þar sem að þau kannski þá hjálpast aðeins innbyrðis sko við að borga eitthvað því eitthvað er dýrara því við erum frá Íslandi eða eitthvað svolítið sem það hefur aldrei verið fyrirstaða hjá okkur sko hérna, það, ég heldur við aldrei lendi því að bara við höfum ekki efna okkur einu sinni var sagt við okkur í Ástralíu og það var ein sem sagði einu sinni þeir eru okkur lítið þá gjörbreytist allt sko eftir það að fóru að rukka miklu, miklu meira og það er mjög sjaldan sem maður er eitthvað svona bara veist, maður að vera bara óhreytur við að senda út sko sjokk hérna bara í tölvupóstinn veist, bara þetta er verðið svo hérna veist, vera þá bara pleasantly surprised eða sé bara frábæk veit þið hérna, eða þá bara þú veist að sé maður en þetta er náttúrulega, já Já, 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 þeir algjörlega, þú veist, þeir sjáum það. Þannig að við rauninni fáum sko alltaf bara, hérna, fastan prís fyrir þetta og svo höfundarlaun líka, royalty. Þannig að, veist, þannig að við fáum líka ef það er stæðagengurlega vel, þá fáum við þar, þá er bónusinn okkar það svolítið. Sko. Nei, en ég er náttúrulega oft verið með sko, mjög, sko, samstarfsaðila í mörgum sýningum. Veist, eins og Dýri Jóns var að vinna með mér á tímabili, Gotti og ég vorum að tímabili saman núna erum við að nú erum ég og Nana stefn sem þetta Nana erum að vinna mjög mikið saman það nú meira kannski, við erum kannski verið meira bara í að gera verðbúðina og veist þannig að við höfum ekki verið að gera leikhús saman hún var enda með þegar við fórum til Hong Kong og LA þá svona byrja hún að vera með mér En styrkja nei, mjög sjaldan það nú eiginlega bara að því að hérna þú veist, jú, skilur ég algjörlega við víst, eins og þeir svolítið eftir verkefnum sko þú veist, ef við durum þú veist, það er náttúrulega annað eins og sjómarp og bíó þá náttúrulega auðvitað erum við að sækjum í alla sjóðu Evrópusjóðu, Norðurlandsjóðu og allt þetta sko en eins og við fyrir til Young Week og svona þá erum við ekkert að sækjum neina styrki eða þegar bara okkur boðið eins og til Hong Kong eða eitthvað þangað, eitthvað, eins og til dæmis þegar við fórum til BAM, við höfum farið þangað þrisvar í New York, ég veit hvort það ekki að það leikhús er mjög flott leikhús í hérna Brooklyn þá til dæmis sko spurði hann leikhústjórnum bara hvernig er þetta fjármagnað þetta, veist, að við sem að koma í Íslendinga þá er einhver bara veist, einhver rík kona í Seattle sem að er sænsk en það var nógu nálægt Íslandi til þess að henni fannst sko, henni byrja einhver svona skilda til þess að styðja þetta verkefni og þetta er ekkert litlar upphæðir sko þetta er bara þannig hún bara já, hún bara borgar þetta og þú veist það er nafnsitt leikskrón en mætti ekki eins og sýningun Þið hafið
hafið nú fengið einhvern fenguð í Norðurlandastýr mjög fyrir stóru Já, það eiginlega, þú faðir eiginlega mesta klúðurverkefni sem viðum gert þegar að sko, það var hérna fyrir Bastörðum hérna, Bastörð og það var svona mjög skrítið verkefni, það raunni það haft samband við með lítið, pínulítið leikústan sem heitir For 302 í Kaupmannahöfn þeir hafa samband og segja við viljum gera svona risastórt norrænt samstarf og við viljum að þú leikstir og við erum hérna með sænskan höfund sem heitir Lukas Svensson og hann ætlar að skrifa og hann með eitthvað, þú veist, eitthvað rosa hugmynd hérna, norræna hugmynd og við skoðum þetta og sem, þetta bara einhver frumstí og við bara, já, ok, gerum þetta eða, þú veist, förum að, tjekkum á þessu og svo einhvern veginn fer þetta allt í gang og það stórt leikhús í Malmö sem kemur inn í þetta, borgarleikhús í Malmö kemur inn í þetta og borgarleikhús í hérna og það allir með og svo ferum við til Köpen í svona vinnu workshop og hérna með honum Lukasi og hérna og svo gengur allt rosa vel og eitthvað svona og svara allir á fyllir í eftir það allir haldum á það og svo bara næst ekki til Lukas meir ever hann bara, þá var hann greinlega þurr algjæð eitthvað og hefði dottið í það og þannig að þetta, hann varð að kúpla sig frá þannig að allir nú hann bara horfinn og þetta verk sem hann átti að skrifa sem var svona einhvern veginn grunnur næðis öllu en það búið að fá alltaf peningana, þú veitir, hann var bara farinn þannig að allir eru bara hvað að gera, þú veist, og það búið safna ekkert smá mikið peningum og hvað tjald sem átti að vera því þetta fara í Kaupmannahöfn og Svíþjóð þetta bara rosalega metnaðarfullt og rosalega dýrt verkefni það bara, allir eru bara eitthvað klónandi sér hausnum, hvað hefur að gera og, þú veist, og ég segi bara eitthvað svona í rally þú veist, ég meina, ég var að lesa hérna Karamazov bræðunar hérna, þetta rússnesk saga núkastlega gott verk, hérna einhvern tímann hefur mig langað að gera kannski eitthvað upp á því bara, já, gerðu það, bara gerðu það bara gerðu það gerðu, bara gerðu það og ég, þú veist, svo bara varð það allt í ennu verkefnið og hérna og ég fekk einn félaga minn sem að langa til þess að vinna með okkur hérna Óskarstilnefndur handritshöfundur sko til þess að koma að því líka og hann bara einhver byrjar að skrifa eitthvað þú veist einhver ameríska versjón af því og hérna þú veist þetta var bara algjör kakósúpa af hérna fyrir hann bara byrjaði á svo röngum grunni þannig að það var í rauninni bara verið hann að sko að skýta mixa til þess að sko fylla út í styrkinn fyrir það besta eða verið þetta væri bara eitthvað eitt að leikur þess að bara nei heyrðu verkefni bara búið hérna þú veist tölum bara saman 2 ár fyrir að koma einhver ný hugmynd þið, en það, þá réðu peningarnir þá voru að reyna alltaf að sko býtu, hvað stendur í umsókninni já, það verða allir, það verða að vera þrír leikar þaðan þrír þaðan, hvernig það fitt inn í þetta verk sem þú veist skilur þú fæktist ekki líka nei, fæktist ekki neitt sko. Þetta var einhvern veginn að tala þetta áðan sko. Og Daninninn alltaf þú veist svona bara því þeir höfðu byrjað verkefni sko en þeir voru með 50 manna leikhús í Köpen skilur og náttúrulega bara aldrei fengið svona stóran styrk á ævinni þannig að þau náttúrulega þurftu að hafa rosa pláss í þessu og þannig að þetta var allt svona á raungum forsetum þetta var svona þú veist frábær skóli fyrir mig þið vitið ég meina en þetta er eina skipti sem að við þurftu að borga með okkur Þetta er eina skipti sem við hefum sko fengið á okkur sko fjárhagslegan skell eftir á sem að, en það var bara góðu skóli það var, maður lærði mikið á þessu þannig að, en stundum hafa leikhús í kringum okkur sóttum styrki sko fyrir sig til þess að borga okkar sko en svo er það bara þannig að þú veist að það hefur oft það bara gengið svo vel með sýningarnar okkar úti að þær hafa skilað held ég leikhúsunum bara góðum pening, ég meina Hamskiptin rúluði sko í 3 ár í Munchen og líka í Oslo. Þetta er bara ein best sótta leiksýning þjóðleikhúsi í Oslo á tímabili sko. Og bara 5 leikarar þannig að þetta er náttúrulega rosa kassastiki og alveg rosa hérna kem og óvænt. Þannig að þetta er búið að vera mikið ævintýri. Og talandi svona framleiðendur, þú veist, ég hef alveg oft verið í kringum fólk sem hefur ætlað að fara inn í þetta og boðist til þess að taka alveg svona en svo hefur mér eftir neinn þú veist svo, og ekki þeir neinn ekomann í það neitt sko, með svona svo, þetta er enda fyrir deg hefur það svona reynst betur þegar ég hef svona staðið í þessu sjálfur svona komið betur út og einhvað þannig sko finnst ég skilja þetta betur bara en og þetta módel sem að maður hefur búið til sko, sem er alveg dóttir unique það er
eru ekki margir að selja svona sýningar, við þetta búið til einhver sýningar eru að selja þeir í heilu lagi og sýna þeir á öðrum tungumálum og Nei, oftast eru þetta Já, oftast er það þannig Nema eins og hamskiptin þar Þú veist, þá var leikhússtjórinn þar Sér, gerum hamskiptin saman Og hann leikhússtjórinn, þannig að við skrifum það saman Og leikstjórinn saman Ég leikið í Þannig fæðist þetta Þegar það eru að verka Á íslensku sem það eru saman Þýðaður og físku Eða Já. Það er að gera ykkur langan tím Og þú veist, ef það borta til gist og allt í mánuð eða 6 vikur eða til að æfa verkið upp þar eða Já, það bara mismunandi eftir sko Eða æfið að heima og fara síðan eða hvernig Það mismunandi, það fer eftir einu hvað fólk er staðsett sko Vist þetta eins og þau fyrir með Róall LA og það eru bara ameríski leikarar þá erum bara æfðu, það eru bara nýtt bara með þeim sko En eins og þegar við gerum hamskiptin í Nóri sem að þá fór ég og Ingvar og leikum í sýningunni á norsku og svo þrír normenn sko settir inn í verkið, þá fyrir við yngvar út og erum að æfa það þar með þeim en ef við hefum verið veist, öll íslensk og, eins og með Þýskalandssýn og þá æfum við hana upp hérna á þá rennum við bara hérna út á einhverju veist, inn á einhverjum æfungarsal bara þá til hún orðin alveg bara svona í tungumálum og þetta þá svona starfi leikhús á enskan mælikvarða yfir 2000 sæti nei, ekki nefnilega, þetta er oft bara þetta er svona, segja svona 500 og upp 500 til 1500 svona, svona þetta eru ríki þetta eru yfirleitt alltaf ríkis leikhúsin það hefur reynst best að fara inn í þau þau, maður hugsa, þau þurfum alltaf að hafa 10 sýningar ári eða eitthvað, 20 sýningar ári og þau eru bara alltaf að reyna að fylla sitt repertoar svo þú kemur eitthvað sem að bara eru þessi búin að sko, ganga vel þarna viltu fá hana hérna inn þá er þetta svona gott verkefni oft fyrir leikhúsuna að fá án annað í Hong Kong fyrir að það er alltaf stónd amerísku leikarinn það er alltaf stónd í Ameríku þannig að þeir smikluðu sko allir grasi yfir til Hong Kong viðst, svo fórum bara á barna og var allir stónd á barna þetta fyrir eins og ég bara hvar fenguð þið, þú veist, hvar fenguð þið gras bara, ég tók það bara með ég bara, hvað geðveikur þú veist, ég er með læknisvottorð bara einmitt að kýmur inn hérna eins og körfuboltastjarna núna í Úslandi hún var líka með læknisvottorð Mér langar að segja bara, varlandi að þetta mjög inspirandi að ég hef aldrei held ég alveg heilt þess að uppruna sögum með Rómeó og Júlíu sem er svona breakthrough eða einhvern veginn ekki alveg svona ég vissi ekki nákvæmlega hvernig Jón veikt þengingi kom til Já. En það að þið skulle hafa skrifað þetta sendibrif Já. Það er svo inspirerandi bara, og ég hugsa bara að þetta er þetta, og þeir eru ennþá að þessu ég er að vera á annan hátum núna þetta kemur ekki að sjálfu sér skilir þess að þó að prótum til sér gott Já. Ég var svo mikilvægt einhvern veginn að við brýnum okkur að því sem bara þora og ég veit að ég ferðast heiminn í öðru hlutverki og ég sé það hinum einn frá og fæ raddirnar hinum einn frá sem er Það vilja allir prógramera íslenska list og íslenska sviðslistir það bara ef vera að býða eftir projektunum og þannig að ekki líka við ef við erum gott pródukt bara að sækja fram svona sem Vesturport gerða sín tíma og er ennþá að gera Það er eins og með þetta verkefni sem að ég má ekki segja frá alveg strax það að ég er í símanum núna allan daginn að húkka eins sko stór leikhús í samstarfið og þau, því meina þau vissi ekki dagur sem fyrir að ég ringi bara í þau og segja frá þessu og þú veist, þú einhverjum búin að segja nei að því að passa ekki inn að leikhús þeirra og þá fer ég inn í næsta í fyrir borg, því vitið, og næ því inn en ég veit líka að ég er með gott, skilur þau, og svo bara og þú byggir á náttúrulega reppi sem að er, þú veist, margar ára já, vísan í fyrri já, en hafði það nú ekki fyrst, sko nei, guð með góðu Þegar Nick Cave bað mig að senda sér sko vídeo af Rómeó og Júlíu þegar ég bað mig að gera Wojciech og þá veit maður, þú veist, leikhús lítur alltaf ógæðslega illa út á vídeoi þannig ég sagði að það var ekki til vídeo af sýningunni en það var eins og til ljósmyndir og þær voru alltaf mjög flottar og gæðilegar þannig ég sendi hún bara fullt af ljósmyndum fyrir þið
og honum fannst þetta lúka svo töff og hann var bara til að vera með það í Vojtsek. En ég hugsa ef ég sendi honum vídeo og þá er þetta verið bara, shit, hvað þetta leiðinlegt, mann. Þetta ykkur öskrandi leikarar ég og einhverju svona kamur eitthvað bara, þetta ykkur. Þannig að skiptir rosa máli svona að svona, og það þarf ekki að kosta einhverjum, hann pakka þessu svona einhvern bara, fyrir, mér finnst sko að pakka þessu rétt inn, sko, þegar maður síðan sendir þeim eitthvað og líka að gera, sko gera svolítið svona, vinna svolítið vinna fyrir móttakandan að það verði ekki flóki að taka við þessu. Að það verði einfalt og smurt og þetta sé innan einhvers fjárhagsramma sem að þau ætti að geta ráði við og eitthvað svona. Svo kemur alltaf vesinni hvort þið er, en það má bara að vera að byrja bara á litla bjötanum. Svo bara kýtti maður í. Ljómandi. Þetta hefur gerðum búin að segja. Takk að ég. Hérna, takk að ég er bara þakka ykkur hérna ykkur fjórin sem komið hérna upp á sviðið bara kærlega fyrir að miðla og gefa af ykkar reynslubrunni að miðla þessu og ég vona að við höfum notið eigum til upptöku og hún á netinu ég með kannski klift eitthvað út hérna. En við munum halda áfram að miðla og fræða ég held að sé nokkur punktar sem eru ansi sterkir inn í þessu Það sé að vinna alla sína vinnu vel, að það sé að vera með gott pródukt fyrir það fyrsta og hafa trú á því og mjög inspirandi að heyra þess sögu með upp að Vesturborgs að bara að hafa hugrekki til þess að fara út á örkinu og sækja það sem langar í að vera ekki að bíða eftir að láta hlutinu gerast hægt og að gerast undir svo leis. En að vinna alla þessa vinnu vel, að vera með allt vel undirbúið eins og tinnabendri á að þú veist að kunna það verklega hafa allt viðbúið en ég held að sé eitt líka kannski fyrir þá sem að hafa hugaði og langar að skapa verk fyrir stærri markað að byrja að leifa hugmyndinni að starfa alþjóðlega að koma áður en verkið verður til þar sé að hafa byrja að hugsa alþjóðlega áður en umsókn fer á blað en ekki láta sér detta í hug hérna þegar búið að smíða 2 tonna leikmynd sem er skrúið föst í gólfið og hérna að fara þá af stað kannski að það er ágætt en svo líka eins og dæmið sanna það er líka markaður fyrir stærri verkefni og þú veist að sé tveir hérna 40 feta gámar sem fara af stað heiminn, það er líka til en hérna ég ætla ekki að hafa fleiri og lengri orðum þetta takk kærlega fyrir komuna og hérna við höldum áfram okkar styrki á sviðlistamiðstöð ég ætla kannski bara að benda á að það er ferðastyrki sem opna aftur í janúar næsti hérna umsóknagangur fyrir það svo aftur í maí og svo í september á næsta ári ég vil líka benda á það er hérna Creative Europe styrkir Europe Culture Moves Europe heita þér núna þeir eru opnir þeir eru svona ongoing styrkir sem eru opnir reyndar þessi umgangu til 30. maí en þeir afgreða það nokkur hratt og ég var að sjá post frá þeim daginn þar sem af 27 löndum sem var sótt að fara sem destination land þá var Ísland þar í toppsætunum, þannig að 6 löndum þannig að það eru fullt af sko, og þetta eru listamenn ekki bara úr sviðslistum þetta eru listamenn úr öllum listgreinum en Ísland er greinlega mjög vinsæll áfangastaður og svo eru Norrænu Nordic Culture Point styrkirnir þeir var vera útlutu úr þeim, þeir eru opna aftur fljótlega í janúar og svo er þar verkefnastyrkinir sem eru norrænu sem eru hérna bæði hjá Nordic Culture Fund og Culture Contact Nordic Culture Fund þannig að þeir eru opna núna fljótlega eftir áramóti í februar, janúar, februar slags. Þannig að bara vita af þessu þetta er í gangi og þannig að það má fara að huga því og svo ekki gleyma stærri styrkir sem Creative Europe verkefnastyrkinir
þar eru með small, medium, large. Ég held að small eru þryggjalanda samstarf, medium er 5 og risastyrkjum er 7 landa og það eru risaverkjum. En bara þetta er allt í boði og við höfum, Ísland hefur aðgang á öllu þessum styrkjum og erinn í öllu þessum styrkjum. Og það eru Creative Europe Desk hjá Rannís og það eru ráðgjafarinn í til og með sinni Norræna húsi og fleiri stöðum sem geta veitt góð ráð inn í þessa styrkjumsar. En takk kærlega fyrir kvöldið, við kannski sitja í nokkra mínútur hérna áfram og við bara hittum sérst á næsta ári. Takk kærlega.